Nambakin makudang-kudang parindikan sané prasida ngaonang katreptian pamargin Natal wiadin Wanti Warsa Anyar, pemerintah daerah wiadin krama Bali kaaptiang setata waspada majeng makudang-kudang parindikan sané prasida ngaonang katreptian wewidangan. Katreptian jagat Bali pinaka genah pariwisata sané kasub ring jagaté majanten dahat mabuat kawéntenané. Bali majanten prasida karuruh teroris, sangkaning makudang-kudang wiwilan, santukan sahananing parindikan kaon sané nibénin Bali jagi dados uratian samian angga ring jagaté. Sané ageng keni pawesana wantah ring widang pariwisata. Wakil Ketua DPRD Bali Nyoman Sugawa Korry ngaptiang, mangda katreptian Bali setata kautamayang, mawinan prasida luput saking teroris wiadin kriminalitas sané tiosan. Prakanti sané becik pantaraning samian angga majanten dahat kabuatang. TNI Polri, Hansip wiadin krama kaaptiang masikian sajeroning mastikayang katreptian wewidangan Bali. Krama Bali kaaptiang setata tangar majeng sira ugi sané nénten kauningin wénten ring wewidanganipun. Mangda sampunang kantos wénten teror bom Bali 1 wiadin 2 malih sakadi daweg dumun. Jadi, kita bersyukur selama ini aparat keamanan, ya, polisi, TNI, dan komponen masyarakat telah berhasil menjaga keamanan dan situasi damai di Bali ini. Dan kami pun berharap untuk tahun baru, menyongsong tahun baru 2019 ini, kita tidak boleh mengurangi kewaspadaan. Jadi, aparat keamanan, khususnya polisi, didukung oleh TNI, didukung oleh unsur masyarakat seperti pecalang, kemudian hansip dan sebagainya, dan tokoh-tokoh masyarakat, mari kita bersama-sama untuk tetap menjaga suasana aman dan damai di Bali ini, karena biar bagaimanapun, Bali adalah daerah pariwisata, dan masyarakat Bali adalah masyarakat yang selalu cinta damai. Panureksan majeng krama pendatang wiadin sané nénten kauningin ring wewidanganipun soang-soang dahat mabuat kalaksanayang. Pangupaya puniki nénten ja diskriminatif, nanging pinaka pangupaya nambakin parindikan-parindikan sané prasida ngaonang katreptian wewidangan. Trimaja miwah Ratna, Bali TV.